Kegiatan Holcim sehari-hari didukung oleh lebih dari 80.000 karyawan yang mengoperasikan alat-alat berat, kendaraan, serta terpapar dengan berbagai risiko yang dapat membahayakan kesehatan atau hidup mereka. Dear colleagues, as the CEO of Holcim, I care for the people who work for us. Safety is my priority number one, and our goal as a group is zero harm to people. Nobody should get killed, not even hurt, while working with us or for us. There is nothing so urgent in our business that we cannot take time to do it safely. We want everyone to go home safely, every day. It is that simple. To achieve this goal, we need the commitment of everyone, and we all have to work together. Management, employees representatives, and also contractors. A safe business is a performing business. We can only sustainably run our company if we do not cut the corners in safety. And as the CEO of Holcim Indonesia, let me stress that you cannot simply buy safety. You cannot simply throw money on the issues and hope they'll get resolved. Safety is an investment which all of us have to make every day. It requires time, effort, and vigilance. The payback we get from this investment goes far beyond the value of a profitable company. Strong performance and safety is the key feature of a leading organisation today, and even more so in the future, which will allow us to retain and to attract the very best people. Untuk memastikan kita menjalankan pekerjaan dengan selamat dan sehat, telah ditetapkan 10 peraturan keselamatan yang mencakup pengenalan bahaya dan penggunaan APD, pengawasan dari atasan, cara mengemudi yang aman, perlindungan saat bekerja di ketinggian, perlindungan saat bekerja dengan peralatan yang bergerak atau berputar, izin kerja untuk pekerjaan tertentu, pelarangan penggunaan alkohol dan obat terlarang, pelaporan kejadian celaka serta kondisi atau perilaku kurang aman, perlindungan saat bekerja dengan tenaga listrik bertegangan tinggi, perlindungan saat bekerja mengangkat atau mengangkut barang berat. Kami sangat berharap bahwa setiap karyawan dan kontraktor dapat memenuhi standar-standar KTK tersebut, karena kita tahu beberapa pekerjaan memiliki risiko yang sangat tinggi. Untuk itu, 10 peraturan keselamatan kerja atau yang dikenal dengan 10 Golden Rule harus benar-benar diterapkan, termasuk Fatality Prevention Element. Hal itu guna membantu kita menghindari risiko dari kecelakaan tersebut. Dan sekali lagi, tidak ada kata kompromi. Perlu diingat bahwa 10 peraturan keselamatan dan kesehatan kerja itu bukan hanya sekedar petunjuk pelaksanaan kerja, tetapi lebih merupakan nilai dan kebutuhan dasar dari keselamatan dan kesehatan yang wajib dipenuhi bagi kita semua. Identifikasi semua bahaya dan gunakan APD dengan benar sebelum Anda mulai bekerja. Pastikan bahwa setiap pekerja yang berada di bawah pengawasan Anda bekerja dengan aman. Anda harus mengemudi dengan aman, memastikan seluruh penumpang telah menggunakan sabuk pengaman, mematuhi seluruh peraturan lalu lintas, dan memiliki SIM yang sesuai. Semua cara yang kita lakukan dalam meminimalisir bahaya merupakan tanggung jawab kita terhadap keselamatan. Kita memiliki standar minimum alat pelindung diri atau APD yang berlaku secara umum. Pastikan Anda menggunakan alat pelindung diri yang lebih spesifik saat Anda menjalankan pekerjaan dengan risiko khusus, seperti di area dengan tingkat kebisingan sangat tinggi, area sangat panas, area dengan debu kimia tertentu, posisi kerja di ketinggian, serta area dengan tegangan listrik tinggi. Patuhi peraturan izin kerja serta seluruh persyaratan keselamatan yang ada pada izin kerja tersebut. Gunakan sarana pelindung terjatuh jika pekerjaan Anda memiliki kemungkinan terjatuh dari ketinggian 1,8 meter atau lebih, dan pastikan seluruh peralatan listrik telah aman sebelum digunakan. There is no discussion, no exception
lockout and tagout is one of the most critical safety rule. Each time you have to work on an equipment, you have to lock out and tag out process. Visual that you cannot work safely on the equipment, too many serious injuries and fatalities are happen when these all have been ignored or source of hazardous energy is not identified correctly. We do not talk about electrical energy. It includes all hazardous energy such as mechanical, hydraulic, kinetic or gravitational energy. Pastikan bahwa mesin dan peralatan telah terkunci dan diberi tanda dengan sesuai sebelum Anda bekerja padanya. Dan jangan sekali-kali memindahkan pelindung mesin atau mendekati atau menyentuh mesin yang bergerak ketika sedang dioperasikan. To do your job safely, you need to concentrate and be fully aware of what you are doing and what is happening around you. Don't put your safety or the safety of others at risk by working under the influence of drugs or alcohol. If you have to take drugs for health reasons, please inform your supervisor and strictly adhere to the risk instructions. Jangan sekali-kali berada dalam pengaruh alkohol dan obat-obatan terlarang yang menyebabkan Anda tidak dapat bekerja di setiap area Holcim. Dan ingat, bila Anda seorang operator, Anda baru boleh mengangkat atau menurunkan beban jika Anda telah yakin bahwa hal tersebut aman dilakukan. Health and safety is never a question of luck. It is a matter of choice. Only when we know exactly what happened and why it happened, then we can fix it. By this, we can avoid the things happening again. This is really about having a better understanding and continual improvement, and that's why near misses have to be reported and our learning are shared. All the details investigation will help us to understand the root causes, to understand what's really behind it, and the learning will help us improve for the future. Laporkan setiap bahaya atau insiden atau nyaris celaka yang Anda lihat. Kita ingin membangun budaya keselamatan di Holcim Indonesia. Karena itu, kita semua harus bangga karena lingkungan kerja kita aman bagi kita semua, tanpa adanya ancaman potensi bahaya. Kita semua berhak memiliki lingkungan kerja yang aman dan karena itu saya meminta Anda untuk melaporkan segala tindakan atau proses kerja yang tidak aman yang Anda ketahui. Anda harus melaporkan potensi bahaya tersebut pada pimpinan di unit kerja Anda. Dibutuhkan komitmen dari kita semua untuk mewujudkan keselamatan kerja di perusahaan dan pabrik kita. Health and safety is a line management responsibility and cannot be delegated sideways to the occupational health and safety experts. To the leaders of our company, I therefore have one message. Occupational health and safety is your license to lead. Personal commitment of one person can impact many around, and this is where the safety culture actually starts. And when it is started, it can save lives. I expect all leaders, current and future, to display a visible commitment to health and safety in everything they do. But everyone else has to contribute as well. Act safely in everything you do. You are a role model. You can inspire and you can influence, be it your colleagues, direct reports, or superiors at work, be it your friends or your family. Operational health and safety is a cause which must never be compromised. Thank you very much for your continued support and dedication in making Holcim a safe place to work.